Sarini damsini soti thamchi sik tamani jorawo sabrum monugat laharo khongni bag dadak sidak thutai Sogwikha Khorokbwrwi bike kajak borokno horbithai brindero khosawui sabrum bwkhakte sakamno talangi thangka sakde nairok wngkha Pranab Devnath umor 26 Haradon Devnath umor 42 Prosenjit De umor 24 tei khoroksa wngkha Tomal Devnath umor 32 borokno sabrum bwkhaksteo sakamnai rijak Swarngchati Jewelers Swarna Okhai 17th April nisini 26th April salmari jor joto manei paimani logiwo rangsak ni puisa mannai tei aboni logiwo sokat bore jaknai o offer tongo flat 100% khaiklaimung hirani kanmaniyo tei flat 25% khaiklaimung rangsak ni kanmaniyo lucky draw salbrum no tongo kainui rangsak ni puisa tei mega lagi draw tongo kainui rangsak ni necklace jotono khabai lamsogo hirani kotor exhibition kahamungthung nini Akhai Tritiya Swarngchati Jewelers nini slai taibo khachu